ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឡើយមកទៀតតេតតងនឹងសុខភាពផ្លូវចិត្តខ្ញុំបានថាភាពសង្កេតឃើញឥឡូវនឹងយុវជនហើយមនុស្សវ័យកណ្ដាលភាគច្រើនបានជាចិត្តទុកដាក់ផ្នែកនឹងដោយសារអ្នកអ្នកសិតទៅជួបបញ្ហាក្នុងចិត្តទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះឃើញថាផ្នត់គំនិតនឹងយ៉ាងកែប្រែទីដោយសារពីដើមគឺគិតថាធម៌នឹងសម្រាប់មនុស្សចាស់សម្រាប់លោកប៉ុន្តែឥឡូវនេះឃើញទៅអ្នកណាមានទុក្ខគេនាំគ្នាថាទៅស្ដាប់ធម៌ទៅអញ្ចឹងមានន័យថាធម៌នឹងបានជ្រាបដល់មនុស្សវ័យកណ្ដាលហើយនឹងបឋមវ័យនឹងបានច្រើនដែរដោយសារគេបានផ្សាកម្លបងទៅដឹងថាធម៌នឹងអាចជួយដោះស្រាយបញ្ហាផ្លូវចិត្តនឹងបានខ្លះដែរតាមកម្រិតនៃការប្រតិបត្តិរៀងខ្លួនហើយឃើញសប្ងៃមានខាងស្ថាប័នឯកជនស្ថាប័នរដ្ឋធនាគារក្រុមហ៊ុនអេកូសារមានកម្មវិធីតាក់ទងនឹងសុខភាពរបស់បុគ្គលិកខ្ញុំគណនាថាភាពតែងតែចូលរួមច្រើនមានក្រសួងផ្នែកខាងរដ្ឋហើយនិងស្ថាប័នឯកជនឃើញថាជារឿងមួយប្រពៃមែនតើខ្ញុំគណនាចេតាគិតថាបើសិនជាយើងមានកម្មវិធីនឹងឲ្យបានច្រើនខ្ញុំគណនានឹកឃើញបើសិនជាមានប្រសង់ចូលរួមក្នុងផ្នែកនឹងក៏ច្រើនទៅទៀតក៏រឹងរឹតតែល្អដើម្បីផ្សារភ្ជាប់អាវ៉ាតរបស់ព្រះពុទ្ធនឹងទៅនឹងជីវិតរបស់មនុស្សទាំងអ្នកធ្វើការងារទាំងនៅផ្ទះទាំងអ្នកបំពេញតួនាទីរដ្ឋក្តីឯកជនក្តីខ្ញុំគណៈសូមសាកល្បងមើលតិចក្រោយលោកមានបញ្ហាបច្ចេកទេសពីមុននឹងមានបញ្ហាចិត្តគតិដោយសារមើលអត់ឃើញច្បាស់តែចង់មើលម្ដងទៀតបាទរៀងមានបញ្ហារឿងនេះនឹងតិចបាទប៉ុន្តែប្រហែលមិនអីយ៉ាងប្រហែលជាអាចទៅមុខរួចជុំស្ថានភាពផ្លូវចិត្តរបស់យើងនឹងវាតកតងនឹងសុខភាពផ្លូវកាយដែរបាទផ្លូវកាយយើងមិនរឹងមាំឈឺច្រើនក៏វាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ផ្លូវចិត្តដែរហើយបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចគ្រួសារក៏ជារឿងមួយធំដែរដែលធ្វើឲ្យមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងបានជានៅក្នុងធម៌ហ្នឹងលោកឲ្យយើងមានមុខរបរចិញ្ចឹមជីវិតមានប្រាក់សម្រាប់ដោះស្រាយជីវភាពហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់លោកហៅថាអត្ថិសុខនៅក្នុងសេចក្តីសុខរបស់អ្នកគ្រប់គ្រងផ្ទះ4ហ្នឹងគឺដំបូងគេគឺមានលុយចាយភាសាបាលីថាអត្ថិសុខមានន័យថាមានលុយសម្រាប់ support គ្រួសារគ្រប់គ្រាន់បើអត់មានលុយសម្រាប់ support គ្រួសារនេះមិនបានសុខទេទី2ភោគសុខចេះប្រើលុយហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវកុំយកទៅលបែងស្រីញីអូនបងទៅអានោះវាគ្រោះថ្នាក់ដល់សុខភាពគឺគ្រោះថ្នាក់ដល់គ្រួសារវិញហើយនឹងអាអ្នកអ្នកសុខកុំជិះពាក់លុយគេបើជិះពាក់ត្រូវមានអីត្រូវសងគេវិញមុខរបរអីអីចឹងតែខ្ចីលុយមកទិញម៉ូតូជិះអានឹងគ្រោះថ្នាក់ហើយនឹងអាអ្នកវាច់សុខសុខព្រោះមិនធ្វើអីខុសច្បាប់មិនធ្វើអីខុសក្នុងផ្នែកមនសិការសីលធម៌អញ្ចឹងវាមានអតិពលរវាងផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តហ្នឹងបើឧទាហរណ៍ថាសម្ភារៈខាងក្រៅហ្នឹងវាខ្វះខាតខ្លាំងក៏យើងមិនអាចមានសុខភាពល្អតាមផ្លូវចិត្តដែរហើយនឹងរឿងរ៉ាវនៅក្នុងសង្គមហ្នឹងសម្ពាធសង្គមហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាបើម្នាក់ចេះតែប្រកួតប្រណាំងប្រជែងឃើញគេនេះចិត្តប្រឹងហើយដល់ប្រឹងហើយវាមិនបានដូចគេនោះវាមានថា
sự phiền tan tăng mình sốc mình sự bài chất nó hay sao mày ngày đi mình được cho chất phở bỏ brand brand bằng hai cái này bằng uốn cái này bằng ho ai đã bị dương này ọt này việc về hạt đôi thầm việc tổ luôn ai mua mà hạt ấy có hôm mà đôi kê mà phép như vậy chẳng mẹ bạn ấy thầm mình ao ý bịp thiệp đầm bay phẳng phẻ nhé ở bịp thiệp cho còn là thập bờ dương phẳng bàn phần ná dương rì rì nâng sẽ mặt tập hiệp để dương ai rô bàn cũng ao ý dương chọn bàn mà bốn hay dẹp chọn bàn mà mớn dẹp bàn tập bầm bầy bốn hay dương đi cao tục chứ mùi à mà mớn để ớt hay phlịch sẽ bái chứ mùi nâng à bầm bầy bốn này miền chẳng dương nơi tập phẳng phẻ bàn tập ở chế miền sẽ kể sẵn đào thì sạp khả mai dương sẵn đó miền này thả ớt ao ơn bỏ bần này ý chẳng khả nông này thố sẵn đó miền này thả rì rì nâng ở vây để dương ai rô bàn hắn nâng chia cùng nó sẵn bạc mùi kháng phá lời chất đại mình sẽ đột rù ở dương cái đại hải khả lăng này hay ạ thì bùa sẵn cúm nâng việt vừa ở miền bà sùa khả lăng đấy sẵn biệt khả lăng đấy cá nghĩa của miền sẵn biệt khả lăng khả nông chì vật đấy nhưng mà nào thả lập chụp nẹ đầy miền tùm nụ khổ thở chớn stress chớn mẹn tên đời xa bởi vậy vì ẩm rê vĩnh ẩm rê ca nghĩa vì thương ngôn hơi ca phía phơi chất và dương nè vì ọt khẳng vì ọt tục tuôn nâng xâm biệt ca nghĩa nâng bàn vì thưa ai mà nô nâng smoke smile bất thạc miên ca nghĩa thông của bên mẹn sốc mà phía phơi chất này ở miền này miền cả này chỉ đánh còn riêng màu bị bỏ tế hỏi kì tục chặt quạt thật dìm nụ chế tu khô thở miền mà tập hiếp kì bực cố cả nghề quạt đọc quạt thật tu vô hỏi viết nguồn bế đặt nguồn bế quạt xong đi giải chị ạ có sao cổ đồng hôn kì thật kì ạ đòi đi giải tế kì ạ nơi tập quạt nơ rồi hốt đọc bế mới quạt tục lên bán quạt xâm lạp khá luôn bây giờ bà đào ấy đời xa xâm biệt cá nghi hay mà đang chưa xâm biệt ấy khá tiết đại miền nó không chỉ vật bảo quản nào nhưng mà ta tùm nụ khô thở dương miền bà này cũng phích thở chế thay xa sốc mà là phía phê chất bà dương tạm dịa miền phê thở miền meditation xâm mà thị miền phê sạp thô miền phê relax miền phê đào cầm sàn khá miền phê màu vọt màu va bị phía xa chỉ mùi nâng bà xong để rưu còn nẹ chật tự xa mất phẹo lò lò đâm bây bàn và đọc đôi dưới bò khá nìa khi mà nói là phép sự bài chất đấy không mà dạ bì gồm máu nó khơi nẹ đầy khá nìa miền và nhà hà nâng cô màu và đọc đôi dưới bò chìm chấm nẹp tòa khá luôn nâng ưu thơ tập quận miền hướng business quận miền hướng khu xa quận miền hướng côn ấy chẳng chấm nẹp tòa khá luôn nâng mình chỉ miền ấy tế bà nâng côi sẽ đạp quận thấy chui dịu bò khá khá chẳng tới quận sơ bài chật chẳng tới chẳng mùi tiết bò giả ca sẵn cúm có miền ạ tì bố lưu play chật bà dương khăn nạ đài ưu thơ tập bờ sân chì miền business hay tư bà ưu tư hợp thả sẽ tự cách về phạm đô prai bưu về hướng một số mai nháy nháy có về bạc bò là phải chặt dưỡng đài hãy nâng khu xa sự khu xa nâng dùm khăn mà tế nhầm cơ nà chết tầng kết thả vì chìa rương mùi đài ở bộ mà đài khá khóa cái dự trình tục đạ tương lưu tùm nhạc tùm nô rồi viện đây bà bún chê khní mục của mở đạ khní rồi đó vay khả nì rưu có thưa ông bơ nát đè vì ai bác bó đó sẽ rõm bác câu nâng hay nâng chìa rưu mùi khu thân ạ đè dương không niềm chìa bụng đáy cụ tại bây giờ bây giờ miền bánh hà rụp hiệp tích phải chìa internet xáo chứ nhưng cái đó
chẳng còn là tiền để lọc một vinh tha anh ti pull pi khăn khéo màu nâng vì ai thưa ấy play chất bài dương nâng miền cả bài pru chẳng hãy bạn chỉ dương thử cả pi bộ phần khăn khăn bờ sân chia dương riêng mê riêng chỉ vật nâng ấy bàn trả ơn ở bộ mặt đôi chị thà bà con xa riêng bà lọ mặt đục chăng ạ bởi cái bàn riêng sâu bị đào màu chớn nâng bê đẹp bê kê tư bà lọ vì ở sư phay prui bà rõ mê đại xa kê miên chùm này bị chia xa mẹp tư bà lọ giang ná khăn chỉ vật bà dương nâng bà dương bàn riêng mê riêng chỉ vật nâng chớn đặc biệt từ rương ra để cả lại không chỉ vật nâng dương ở sự từ tua rộng ở tịp bộ khả năng việc riêng cái dương đi việc từ tua rộng ở tịp bộ khả năng bây giờ hà để dương châu đã châu không mọt bà dương nâng bà mà hộp miền kì mì bà mà đã exercise bà ở cả lại luôn nơi ở nhà máy việc vừa ơi dương chư rồi dạng ná phải chặt bà dương nâng có vi rộng ở tí bốn bây giờ vậy để dương dương mà chỗ nông khu bà dương này bà dương một ngày bà mô là rương ai cả hai mà chỗ nông khu bà dương nâng chấn hai khu bà dương ở miền sản mặt từ phía recycle ở chế pra là bỏ mình là o nâng ở từ miền ở từ chỉ riêng miền bây giờ chứ ở đây họ thang dương khơi kê tu khóc dùng khăn dùng mua dùng máu ra anh nâng miền này thầy dương và đạo ai à rõm mình lo nâng một bậc rù luôn dương ao chè dương nâng từ tua rộng ở tì bồ bì khăn khéo nâng khăn bởi như vậy bì phản đầy vinh vì sợ tuộp ô dốn vì thlu hay chẳng bình lưu bệ hạt tích thưa ai chia đó phản đầy nâng phản đầy nâng mình nước để nơi lửa phản đầy nâng ai cao chung ngư công xe bàn dạng ná chặt bà dương nâng vì ọt mên phụ bọn ô dồn cà phía vì ọt mên ong tì cô cà phía phía xâm đầy đư đoan rư cô cầm hô rập bọn nẹ đợt tây nâng ai thưa ở dương nâng khá đau gà hài bàn sẽ tệ mà đầy bà nhà nâng vì tục tù lọt bàn ọt ọt ai convert bởi phía xa lời nâng kìa convert rồi có transform plap đồ à rừng ra mình là o nâng tới gì là o với nhỉ ủa thì họ thả ôi cái này là ngôn cái này thử khâu chẳng cua ấy à nặt cái này chẳng rô vì thị xác chui và đái này nòm cái này nâng ở bàn là o làng vinh đại ạc miên cầm hăng đầy dù mùi đuôi yêu mơ khăn ông cả này bà xa mà xa mút bà phì khổ sáng khoái nẹ thử khâu vâng dù tập bọng สไลด์ประดายด้วยแต่สไลด์ประดายด้วยแต่เป็นแบบอังคังนะถ้าอันไม่คังแต่อัดมีนอันยานอันเนี่ยดนตรีนึงโยเพลิงหมดดนตรีอังบานเนี่ยแบบอังสมได้ดอยประตีคารนาเวทีจีเรื่องตรงเวลาอ๋อเว้ยประตูเชียนเนี่ยนั่งเธอเขาโกงกับดอยในแต่มีนประตีคารนายังផ្លូវចិត្តរបស់យើងនឹងវាទល់លមានអង្គតិកោះរបស់យើងនិយាយស្រួលសាមញ្ញថាសត្វអូហ្សូនការពារផែនដីហ្នឹងតើផែនដីរបស់ចិត្តរបស់យើងនឹងអាចទប់ទល់នឹងរឿងខាងក្រៅនឹងបានច្រើនដែរអត់ទេហើយសត្វអូហ្សូនឬក៏អង្គតិកោះតាមផ្លូវចិត្តហ្នឹងវាកើនឡើងតាមអាស្រ័យតាមរយៈឧទាហរណ៍ថា ឪពុកម្ដាយបានបង្ហាត់បង្រៀនកូនឲ្យស្វែងយល់អំពីការអប់រំចិត្តនឹងតាំងពីក្មេងទៅជះដាក់បាតជះទៅវត្តជះដាក់ទានជះស្ដាប់ធម៌ជះអីជះអីជះអីចឹងទៅនាំឲ្យជះអានសៀវភៅអប់រំចិត្តព្រោះអ្នកដែលមានបញ្ហាខ្លាំងគឺវ័យកណ្ដាលនឹងបឋមវ័យនឹងដែរ tự tu rong xung biết phải chặt khác mình tính trong cái lát nó biết của ơi xung quý như xung quý thằng tha quý
nếu sọt sát mơ bị thằng khéo nâng cứ tha phô rập hóng bất nó sẽ tha là phía play chất mình cua ấy nực smart đó là cứ tha đôn đạp rô tờ chân xăng tờ xâm lạp luôn nha thamai trên dây tha mình nụ rằng ngày ní sẽ bố nẹ cả tục mục sọ bị thằng khéo mơ tớ hạt đôi chỉ sọt sài sẽ bài bần thế khẳng khăn nông nó crom kri bạc bay ti tom tam play chat nung so bay tật mà nẹt prang prang phat mục sliệp pẹ liệp mà sau sliệp sầm liệp pẹ ấy sạt bạt như mày cái đó phần là sthan phía play chat nung đôi chim mình sạt đôi rùa khang khai nung bao màn này chăng chăng côn đập hiệp ở đâu có thà ông thì có cà phê chất ở đây có sợ tốp ozone cà phê chất nâng vì bàn màu bì khổng của xá đài là dì chất tục đạo ông phí sọc mà lập hiệp bỏ ở côn nhưng cần là khuyên trái mình tên khuyên trái khăn ông cả anh ấy đài là bộ mặt đáy chú lưu bộ cái vay chê và cho trang bơ hàng xa đã khăn ấy hơi à tất tập hiệp nâng chlong đó côn miên bị bắt lời chất à chẳng mình bụng đại của tập bây giờ bây giờ nhưng mà chết ta dạy lê hay có nâng không sắp phải của mình dạy đấy thà bây dương vô dương bây dương chọn từ thừa cá dương thử đã bịa đã CV tới hai cái xu nôm thật ta miên sẽ nhạc bắt ấy ớt mà thừa cá nâng bạn kia tự tu là ta miên degree ấy chẳng mà bên này đọc về từ thưa chia bụng mà đái nâng mình miền xu và chia tham miền degree ấy mũi để thả ai thưa chia bụng mà đái kế bàn này hai vị trí cá nghe mũi ngôn ngô mình tế này thử tu khổ thử từ lừa nào cuộc chi vật cầu nâng khi mà tiền từ lọc mà với thà và khả năng rung vung khổ xa nâng chỉ bị xét để đo hiệp sọc đông rung mình ấy đó cốn nâng sọc mà phía tiền phần cái tiền phần chất là nâng ai lò hai ba mình chân tê ở nhóm cái này chụp chân mình tên dụ chân nâng sát bát mục mọt bằng tay miền bà nhà phần chất hai nâng khăn ông sừng cung nâng thật ta sừng cung nâng chứ sừng cung bằng năng bà chê như hướng mục mọt hướng xong phải rẽ này dùng hướng là bỏ brain hay bà xung cung nâng tay phần nâng à nâng dương cổ rộng ở tiết bộ khăn này bà xanh chỉ dương thật lẽ chỗ phần nâng này chân bàn là chung cái nào chế tờ lược chả anh hay thật ai thật chung cái nào vậy chứ chỉ cùng nít thôi khói mình phẳng phải nhé thật bằng cho càng nghe có một lần bộ anh chăm chỉ vết chọn bàn phía tia chọn bàn làm là o chọn bạn vấn đề thật răng tới hơi cùng miền là chất chân này anh chị nên đi sọc cùng cuốn mưa tố ông tùm nào anh dạy đám ấy ô chạy cho vì khẳng khăn ông máu nâng vì bố vì chỉ mê rộp đại thư áo dương đã cả hai nơi khẳng khăn ông hay vì bác bố đó là sọc mà lập hiệp phải chất bà dương ở trên này dương miền tây nhóm cái nào thà phết thà nực không thua nâng miền vị thi sát phù không khu các bà dương nâng viền miền bờ sân chỉ dương dậy ở suối dương dậy thà viền miền account pì account mũi account là ó account mũi tiết account mình là ó ưu thì họ thà dương cho chật nực hướng mua mà hai hướng kỳ chế tích hướng thì đây và tôi anh tình tôi nó cứ tha mua mà ra mình chăm mong hướng ở vậy để cả làng tình tôi nó mình phóng chế riêng lẹ bóng chào lại khá tế cứ thăm mình lược máu ở đất luôn ai cả đại cả hai chẳng bằng dương cụ tại miền cái gì chân tục đại chân bùa với đại dương lực chỉ bạch chạm nâng bởi nó không thô lục ở miền xâm
đại bài chim miền bánh hà internet gồm đang chính hiệu của nó còn là tin từ lọc màu vĩnh thà nơi nông Phật giáo sanh nương chi miệt kia sẽ mẹp chui prap phơi bài dương ao thưa tầm nào từ nông miệt kia là miệt kia đại thưa ở chân bài dương bản từ chè bản ngọc chân ao ruộng nữ cọp đòi phía bên muôn tam phơi chất hiền bị chôm một chấm pu cả bệnh này chỉ vết đại cả lãng bờ rừng lo cả lãng của dương ai miền sự mặt tập hiệp nâng tập tu bán bờ rừng mình lo cả lãng có dương kịch thà chỉ vật nâng về tại để miền bê khá chú bờ rừng lo bê khá chú bờ rừng mình lo chỉ rừng thọ mà đà chẳng miền nhận là ai chỉ phát bàn này dương dương bán mê riêng chẳng là khăn ông chỉ vật nâng hay dương bán mê riêng thà vậy vậy vì mình chết tại bán đôi chặt dương là hồ tế về khá bán về khá mình bán tế chỉ riêng thòm mà đa chẳng hay dương phép luôn ấy thì dương trời tệ hiền về chỗ mục chùm bùa rương ra đại cả là hãy đọc sài hãy đọc sài tới hãy bật đọc bàn bản ná dương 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 phần này ọc bí xe mặt viếp hãy bật đọc bàn bản ná coi dương sẽ bài chất tam sẽ mặt tập hiệp để dương ai thường tự bàn không ai dương có ho có hai ưu thế hoa thầy dương chui nè nâng sẽ là anh côn chọn chọn ai côn bàn sẽ ở đây sọc sẽ bài dương chui mình bán côn nâng vượt khâu tới hay dùng trăng ông làm tập hiệp hay hay đặc biệt dùng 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 có ho cả hai à cô nơi tại mình bàn lõ hay dùng của bạn sẽ cái đấy tục là anh mà ông làm mà phép thuật chụp chân cái gì mà lại chẳng nhưng cái là khi thà miền bộ ôn dương châu mới chả ra nét bên này phải chỉ miền bảy nhà internet mình xây chỉ chụp bả ập chụp bả tiệt đấy